Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyatul Islam, tahiyyatul mubarakatan min Allah. Tahiyyatus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jadi insyaallah para hadirin dan hadirat yang sama-sama kita mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada kesempatan kali ini saya akan berkongsi beberapa ilmu kepada kita semua. Semoga ilmu yang dikongsikan mendapat manfaat dan maghfirah dan rahmat daripada Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala. Jadi insyaallah perkongsian saya pada pagi ini ya berkenaan bertanggungjawab. Ya. Jadi insyaallah para hadirin dan hadirat, perkongsian yang saya akan kongsikan kepada kita semua insyaAllah berkenaan tanggung jawab. Sebelum kita membahas lebih mendalam, kita akan terangkan dahulu pengertian berkenaan bertanggung jawab. Bertanggung jawab ialah menunaikan semua tugas yang diamanahkan ke atas diri seseorang dengan sempurna. Jadi itu secara pengertian daripada sudut bahasa, ya. Pengertian daripada sudut bahasa berkenaan bertanggung jawab. Bertanggung jawab adalah menunaikan sesuatu tugas ataupun perkara yang telah diamanahkan kepada diri seorang itu. Jadi contoh, guru kelas dia memberikan amanah, memberikan tanggung jawab kepada ketua kelas untuk menjaga keselamatan, keamanan, kebersihan dan sebagainya di dalam kelas. Jadi sebagai seorang ketua kelas, dia perlu menjalankan tanggung jawab amanah itu dengan baik dan sempurna. Itu yang pertama. Kemudian tanggung jawab ialah kewajipan, ya. Tanggung jawab itu maksudnya kewajipan yang dipikul oleh seseorang. Setiap orang mempunyai tanggung jawab masing-masing. Jadi kita sebagai seorang insan, sebagai seorang manusia, kita ada tanggung jawab masing-masing, ya. Jadi di sini kita akan kongsikan beberapa tanggung jawab. Semoga dengan perkongsian tersebut kita mendapat ilmu pengetahuan yang baru. Jadi yang pertama, tanggung jawab seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Kemudian Allah katakan lagi dalam Al-Qur'an, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya aku telah menjadikan manusia ini dengan sebaik-baik penciptaan. Ya, jadi manusia yang Allah ciptakan ini adalah sebaik-baik penciptaan daripada haiwan, jin, manusia. Maka manusia ni adalah sebaik-baik penciptaan. Sebab apa? Sebab manusia ni dia dibagi akal, dia dibagi nafsu. Jadi dia boleh fikir mana yang baik dan mana yang buruk. Kemudian Allah katakan lagi, dan tidak aku jadikan jin dan manusia ini melainkan untuk beribadah kepadaku. Jadi itu tanggung jawab pertama kita sebagai seorang hamba, yaitu kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah bukan sekadar solat, tapi ibadah dari segi kita berpuasa, kita membayar zakat, kita sembahyang, menunaikan haji, membaca Al-Quran dan sebagainya. Itu semua kita punya tanggung jawab, kita punya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tanggung jawab ini sebagai seorang hamba dia terbagi kepada dua. Dia terbagi kepada dua perkara. Yang pertama, suruhannya, yakni ada tanggung jawab yang Allah suruh kita buat, dan ada tanggung jawab yang Allah larang kita buat. Yang pertama, suruhan yang Allah suruh kita buat seperti solat, seperti berpuasa, ya. Yang mana solat ini dalam sehari dia ada 5 waktu: subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya. Kemudian dari segi berpuasa, kita sebagai umat Islam diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan. Jadi itu kewajipan yang perlu kita lakukan. Kemudian tanggung jawab, yaitu larangan yang Allah tidak suruh kita buat, ya, seperti berjudi, minum arak dan sebagainya. Ini tanggung jawab yang tidak perlu kita lakukan. Sebab apa? Sebab kalau kita lakukan, maka kita akan mendapat dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua,
tanggung jawab sebagai seorang pemimpin. Nah, sebagai seorang ketua. Tanggung jawab sebagai seorang ketua ataupun pemimpin, yang pertama, menjaga keselamatan, keamanan, kesejahteraan negara yang mereka takbir. Kemudian yang kedua, melindungi keselamatan rakyat. Jadi, tanggung jawab kita sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang ketua, kita mau simpulkan dan kita mau ambil contoh daripada yang lain. Kita sebagai seorang ketua, kita harus menjalankan kita punya amanah ini dengan sebaik mungkin. Jangan sampai amanah ataupun tanggung jawab yang diberikan kepada kita guna sesuka-suka hatinya, sehingga mengakibatkan kita sebagai seorang ketua, kita menyalahgunakan tanggung jawab yang telah diberikan. Kita bagi tugasan-tugasan yang berat kepada bawahan-bawahan kita, sedangkan tugasan tersebut patut kita buat sendiri. Contoh macam tu. Ya, sebagai seorang ketua, sebagai seorang pemimpin, dia kena maju ke hadapan. Bukan dia suruh bawahannya yang maju, tapi dia bersenang-lenang di belakang dengan cara menyuruh dia punya bawahan membuat kerja, sedangkan dia tidak membuat kerja tersebut. Jadi itu larangan yang dilarang dalam agama kita. Ya, sebab apa? Sebab kita mau nampak, ya, kita mengkongsikan kisah Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Ya, Sayyidina Umar bin Al-Khattab dia pergi memantau dia punya rakyat di satu tempat. Kemudian ketika Sayyidina Umar bermusafir, dia memantau dia punya rakyat ditemankan oleh sahabatnya. Kemudian dia nampak ada satu keluarga, ya, ada satu keluarga, ibunya itu sedang menggaul air dengan batu. Langsung Sayyidina Umar katakan, "Kenapa? Apa yang kamu sedang buat?" Lalu perempuan tersebut berkata, "Aku sedang menggaul masakan minuman untuk masak kepada anakku, untuk memberikan anakku makan, supaya mereka ni boleh tertidur." Macam tu, ya. Jadi Sayyidina Umar pun dia berkata, "Nanti aku akan ambilkan makanan dan sebagainya." Jadi ketika Sayyidina Umar pergi untuk mengambil makanan tersebut, kan? Sayyidina Umar pergi mengambil makanan tersebut, sepatutnya kalau ikutkan dia boleh sahaja suruh rakyatnya itu untuk mengangkat makanan tersebut, tapi tidak. Sayyidina Umar sebagai seorang pemimpin, dia kena bertanggung jawab. Dia sendiri yang pikul makanan tersebut dan bagi kepada rakyatnya. Itu sikap seorang pemimpin. Dia tahu tanggung jawabnya, apa yang perlu dia buat, maka dia sendiri yang pikul. Selagi dia boleh pikul, jadi dia akan laksanakan. Kemudian itu yang kedua. Yang ketiga dan yang terakhir, tanggung jawab sebagai seorang pelajar. Ya, tanggung jawab sebagai seorang pelajar. Yang pertama, belajar dengan tekun dan bersungguh-sungguh. Jadi kita punya tanggung jawab sebagai seorang pelajar, kita kena belajar bersungguh-sungguh. Apa yang guru kita sampaikan, kita dengar dan nampak betul-betul. Kemudian yang kedua, mematuhi peraturan-peraturan yang telah diberikan oleh guru. Jadi apa-apa peraturan yang guru telah sampaikan kepada kita, insya-Allah peraturan yang diberikan kepada kita itu ada kebaikan di sebalik peraturan yang telah diberikan. Dan yang terakhir, mendengar nasihat guru, ya. Mendengar nasihat guru. Apa nasihat yang guru sampaikan, maka kita kena ambil dengan baik. Sebab sabda Rasulullah SAW, ad-dinu nasihat. Agama itu merupakan nasihat. Jadi sesuai dengan konsep hadis tersebut, maka apa-apa nasihat yang diberikan, maka kita kena terima. Walaupun sebagai seorang pemimpin, sekiranya ada bawahannya, rakyatnya menegur, menasihati, maka seorang pemimpin tersebut, ketua tersebut, dia wajib dengar, dia wajib patuh, dia wajib untuk membuat penambahbaikan. Supaya apa? Supaya peraturan yang telah ditetapkan boleh berjalan dengan baik. Ya, jadi insya-Allah itu sahaja perkongsian yang saya boleh kongsikan. Yang baik itu datangnya daripada Allah, yang kurang itu datangnya daripada saya sendiri. Kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa la asra innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.